Lungdam ei. Kei dena cih mah bangin ah tun pen pulpit tungah thu ka gen loh sawt mahmah e maw. Kum nih kum thum bang hi in ah, hih dan ka zak tak ciangah pen nial ding ka hiam, ahih kei leh sang ding ka hiam ci in ah, ngaihsunsun in ah ciang ai ve no ci dan ai ve ci in, makaite tungah zong lungdam in ah, dena Pa Muan Lian cih pen preaching maw, amah pen thugen talent nei, kei pen teaching talent nei, kei ciangah thu khong hilh kha mai thei maw. In ah, Sunday school pongman thu hilh den ahih ciangah pen kong thugenna, thuhilhna khong om khak a leh hong theisiam ding in ah hong lamen ing. A masa in ah Topa tungah lungdam ing. In ah tu hun pen hun nunung a cih mah bangin ah leitung in ah pen, leitung buaina zong tam, ei zong i buaina zong tam maw. In ah thunengno khat khawng tawh zong i lungsim khop pen i ze-etna hong lut in ah, tun hih bang hi leh, kei i ngaihsutna le mihing lungsim ngaihsutna tawh hi leh pen hih takah hong ding khol lo ding e. In ah ka lungsim bang ka khin ta maw, a hiang ka nuten tha hong pia in ah, ai ve, tua bang ahih leh tha la kik lo dia, nu nih zong tung ta hi ven maw, nu thum bang lo dia ci in ah, in note mai-ah hih bang hong dingsak, cidamna hong pia Topa tungah lungdam thu ko ing. Nu le pa ahi zongin ah, sanggam ahi zongin, pawlpi le lawm le gual hih thu hun dinga thu hong etsak a kuamah peuhte tungah zong lungdam ko ing. Makaite zong gelsiam sa ing. In ah kum nih kum thum khit ciang ahih ciangah pen koici danin thu ka gen tam cih ka kimalmal hi in ah, ahi zongin ah ka kigingging le page 12 ciang om in ah maw. In tua teng hong gen ding ka hih ciangah pen kum nih ai kum thum ai hi kha ding ahih ciangah pen na buckle up le uh teh maw, na kawng uh na gak in ah, in tu hun pen hong sawt kha thei ding ahi, ahi hangin ah Pasian hong zang mahmah le eite nuntak nading hi thei hi ci in maw. In ah hong zasak ing. In lai tuni tak i kikup ding Lai Siangtho kong teel pen Late a lian 1 a neu, Late tang khatna maw, Late nambat 1 a neu, tang khatna pan tang gukna ciang maw. Tua le Late 119 tang kuana maw. Tua tungtawn in ah kikup khop ding maw. In ah tua mun Lai Siangtho a puaten na et khit uh leh i vekpi a sim pah ni maw. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang kei-a a kisuan, amah gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Amah hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo a, huih in a letkhiat anvai tawh kibang lel uh hi. Tua ahih ciangin migilote in thukhenna thuak zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lam lakin hu tawntung a, migilote ahih leh siamai ding uh hi. Late nambat 119, tang sagihna pan hong sim ning. Nangmah biakna ngeina kipte ka sin khit ciangin lungsim thutang tawh nangmah kong phat ding hi. Nangmah ngeina kipte ka zui ding hi. Kei hong nusiasuak kei in. Tang kuana ah, tangval khat in amah gamtatna bangci kep thei ding ahi hiam? Nangmah thu mah bangin kepna tawh a gamtatna siangthosak thei ding hi. Topa kammal in thupha ngah ta hen. Hih tungtawn in ah i kikup ding thulu ka lakkhiat pen Topa thu sungah lungnopna cih hi maw. In kipatna dingin thungetna hong nei ning. Aw Topa Pasian aw, tuni-in khangno hunah na tate nangmah nong hih teng Topa Pasian nong kaikhawm a, tuni-in Topa Pasian aw, nangmah thuman thutakte zongin nangmah thute ka gen nadingah keimah kam in Topa nangmah kam hi hen, hi inla, ka lungsim ka pumpi nangmah khut sung kong ap a, tuni-in Topa za dingte i bil le lungtang le kham mite zongin Topa nangmah na honsak a, keimah mah lungtang zong ahi zongin Topa ka kam nangmah nong hlawng a, nangmah mah in hih takah thu hong gen zaw a, aw nangmah thuman thutakte Topa kote in ka za in ka nuntakpih theih nading nong hisak ding deih in Nazareth Jesu Khrist min nangmah khut kong man sung kong sungap hi. Topa thu sungah lungnopna tawh kisai maw? Ina, Lai Siangtho tungtawnin en leng hang pen leitung ci le sa, kei thugen pen midang tawh zong kibang thei lo ding maw? Bang cileh preacher hi lo kei ciang maw? Ina thuhilhna dan ei zong ina Lai Siangtho dan ang kan ong lakha thei ing ina. In nungkala thugen ban pen thuman thutak khawng i gen tak ciang kuaman pen ong nuihsan khol lo maw, ngit khol lo ci e. Ina thuman khawng i gen tak ciang lawm khawng kihau khol lo e maw. Ahi zong ina mate, Topa ding thuman thutak a gen ding ina kong hanciam a maw. A za, no, a za mimalte Topan thupha ong pia ta hen. Ina, in Lai Siangtho sungah en leng pen leitungah pen ci le sa, Lai Siangtho ina pen ci le sa le kha gah ci pen maw, thu nih pen ong theikhiasak maw. Lai Siangtho a simte zong i thei dinga, tua takah pen a thei nuamten pen Galatian a lian 5 sungah maw om maw. Tua pen adultery maw, ci le sa gahte pen adultery cina in ken bel KJV pan lang ina i kiten khin ina mi zi mi pasal tawh a mawhte pen adultery kici maw. Tua cianga fornication hi pen kiteng nai lo pia lupkhopna ci maw. Uncleanness, siangtho lo gamtatna, lasciviousness maw, lunggulhna, kham lo a khelh theihna maw, idolatry, milim biakna, witchcraft, dawi, aisiamna cihte khawng maw, voodoo, bum lam khawng a siamna cih khawng. Tua ciang hatred, muhdahna, variance, elna maw, jealousy zong, jealousy, emulation, hazatna, with ina hi hehna maw, i heh theih pahpah maw tua. Ina temper zong kici ina stiff and selfish ambition, angsung bek theih luatna maw. Sedition, lung kituak lo hangah kitotna dingah bawl theite maw. Heresy, biakna lamah amah hoihsak dana um a tuamtuamte cih khawng maw. Hi na, tua ciang envy, engna, murder, murders, mithatna, ina, mithatna pen, thukham 10 ah pen, mi zong that lo, mi that lo ding ci mate. Ei thei dinga, mi zong that lo ding, ei zong kithat lo ding mate, suicidal zong om ai cianga maw. Ina, drunkenness, zukhamna, revilings, pawltuam satnopna, cite pen, si le sa gamtatna hi na, hite in pen Topa gam tawh hong kinaisak phek tham lo a pen Topa gam luah theih nadinga pen luah thei lo maw, hi si le sa nuntakna ten. Ina ei kha Pasian thu i up tak cianga pen hi ci le sa hihna pen dina ci mah banga i nuntaknate pen Pasian thu sungah kikhel ding maw. Ina Topa deihna hi na, Topa i Pasian kiang pana hong pai ama Kha Siangtho gahte ahih leh ki-itna, love, joy, lungdamna, peace, kilemna, long suffering, lungduaina, thuakzawhna, gentleness, kindness, hehpihna, goodness, dikna, faith, upna, meekness, lungdamna, lungnemna, temperance, kidawm taka gamtat theihna cihte, self control zong kici na. Tua dan Kha Siangtho gahte pen ina pen thukham tawh zong kituak ina, tua dan lungsim i neih a le pen Pasian gam a tung thei ding dinmun hi teh ci dan a zong kiciapteh thei maw ei le. Hi na ci le sa gamtatnate tawh pen i tua dan a ci le sa gamtatna i gen zizate tawh pen i kidiah lai sung ding pen ina lungnopna in zong, lungnopna zong kinei kinken thei lo. Ci le sa ngeinate i sungah bel tawh bang ong om sung teng bel lungnop vate maw. I hih sung ahi zong ina tua period sung bek i lungnop ina, hianga a nung cianga pen lungkhamna in ong zui veve ina, lungnopna cih thadah i pumpi lah kisia, cidam lohna lah kinei, innkuan sung lah kisia, lungkhamna kibehlaplap zaw lai hi na. In tua pen i Lai Siangtho tungah tungtawna en leng pen hih ei mihing ngeina ina pen ei lungnopna pen a tawntung lungnopna hong pia thei lo hi cina Lai Siangtho tungtawna i mu hi. In Lai Siangtho sung dan hi lo in ah, ei mihing ngaihsutna dan hi leh pen, mite pen mi nuamsa cihte khawng, mi lungnuam cihte khawng mate, en leng pen a haute khawng mi nuamsa dan a kingaihsun maw. Tua khit ciang a, ngun le kham neite khawng zong mi nuamsa ding a kingaihsun. Nei le lam a haute zong, ahi zong lawm le gual zong pilna siamna bang hiam ciang khat a tung tak ciang a lungnop ding a lungkim ding mate. I ngimna, i tupna a tung ciang lungnopna a om ding ci dan khawng ah zong kingaihsun thei. Tua pen ei mihingte i ngaihsutna tawm ci ni maw. In ah, tua hi na, hih Pasian, mipil mahmah hih chemical lam a siam khat in ah pen lungnopna pen amah zong pil lua ciang a pen lungnopna pen zong zong in ah, a hih theih teng a hih khit tak ciang a man ta, a lungnop thei tuan lo. Tua ciang a amah chemical lam siam ahih ciang a pen zatui bawl. Zatui tawh hih ei lai, bang a, i guihthei khamthei maw, tua a khauh piante pawl ci ni maw, tua a min zong gen thei khang in ah, tua ka gen thei lohna zong Topa min ka phat hi. In ah, tua a suai thei zatui khauhte pawl pen i bawl in ah, tua a hih, tua a nek tak ciang a pen a lungsim, a lung pen nuam mahmah e. In ah tua pen hi in ah, a tawpna ciang a amah a nuntakna sungah pen lungnopna a zong ahih ciang a, a nuntak la bei nai lo maw, a hiang a, tua in ah zong a lungnopsak tuan lo, a tawpna ciang witchcraft lam khawng lut gawp maw. Tua hi in ah tua pa nangawn in zong tua bang a a nuntakna beisak. In ah a bei ma zong lungnopna cih pen aman pen a khas mu lo, bang hang ci leh mihingte in pen, mihingte pen Pasian bawl ahih ciang a pen leitung ci le sa hihna tawh pen lungnopna pen i lungkim thei lo e. Ei thu um mi ahi zong, thu um lo mi ahi zong in ah pen i lungsim ah pen i na khat teitei kisam cih pen i lungsim ah ngaihsun den e maw. Tua ahih ciang a tua a kisam khat pen en pen kizong nuam. I pawlkhatte bang hi leh party khawng ahi zong, pawlkhatte game khawng tawh ahi zong, hih bawhlung khawng tawh ahi zong mate, TV khawng en na, K-drama khawng en in ah, i lungkham tak ciang khawng ki-en. Tua ciang pawlkhatte in pen a nek khit khawng ciang khaini khawng muam leng cih na na, i lungkhat nuam cih khawng e, zatep cih khawng mate. A tuamtuam a om in ah, tua teng pan a pen ei mihingte khat, i mihingte in pen i pumpi ahi zong i lungsim khat nopna ding tua bang a kizang maw. Ahi hang in ah mipil misiam penpen, i ette, i theih mahmah khat ahi Solomon in zong pen ama i lungsim ah a om bangbang, a deih bangbang, a duh bangbang pen kham vet lo, khat zong sit lo a pen aman a deih bangbang la ziahziah e. Ahi hang tua pa nangawn in pen, tua pa nangawn in pen na khempeuh pen a tawpna ciang a mawkna hi ci e maw. A mawkna hi, a mawkna hi ci a lai-atna khum mawk e. In ah leitung a i nuntak sung a pen i hanciam khempeuh pen i sih ciang a pen i ken theih khat zong om lo maw. Na khempeuh pen temporary, tawmno sung bek a ding hi den ahih ciang a pen tua teng in ah pen i lungsim khat pen i bang a le i lawpna khat a om teisam hang pen tua in pen i nuntakna pen hong hu zo, lungnopsak zo lo maw. In ah tua ahih ciang a pen mihingte in ah pen leitung ah lungnopna i zon hang, leitung lungnopna taktak pen le hong lungkimsak thei ding pen kimu zo lo hi ci-in ah, kei muhna zong hi in ah, i vekpi in zong i thei zong om in ciang, om in cin, leitung nopsaknate pen tawmno sung bek i khom ding hi in ah, kihanciam mahmah mate, kihanciam mahmah napi in, ahi hang a pen i nuntakna bei tak ciang a bei ziau e. In ah, tua tawh pen ei a diakdiak i Khristian ten pen i nuntakna pen hih teng bek ah a si, hih teng bek ah a nungta hi lo in ah, i nuntak, i sih khit tak ciang i kha nuntakna om lai i cihna lungsim ngaihsutna in pen, i ngaihsutna, i gamtatna khat pen in ah pen hong nawngkaisak thei maw. In ah lungnopna zong pia lo kha thei. In ah Pasian deihna tawh kituak lo a om ahi zongin, hih leitung ngeina tawh, dena ci le sa tawh i om khat le khat ki-om lai maw, a vekpi a zong a kizo zong om khin lo. Tua ahih ciang a pen lungnopna zong kimu tuan lo hi. Lungnopna taktak pen, tua ahih ciang a pen lungnopna taktak pen Jesu Pasian thu sung bek ah om hi ci-in ah, ei thu um mite in mu en i theih mah bangin mate, Jesu nungzuite en le hang pen mihing mah hi napi in ah pen Jesu nungzui, Jesu nung a zuih hangin ah, a zuihna hangin ah, thu um mi tektek lakah pen bawlsiatna a thuak penpente ahi ve maw. Hih Jesu nungzuite pen. Ina Jesu leitungah hong pai lai-a pen dawite hawlkhia, misite zong thosak, ina cinate damsak, mitawte khua musak, ina moh pum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 val bang a man vak. Tua teng pen na lamdang teng bawl ahih ciangah pen Jesu in nungzui zong tampi nei. Tua ahih ciangah pen a nungzuite in zong zuihtaksa. Ina hih tengah pen ina ken ka muhna pen ci leng pen Pharisee le Sadducee te in pen Jesu pen hong haza a ken mu maw, kei muh dan maw. Ina i title pen lungnopna tawh kisai ciangah maw. Ina amau i hazatna le lesson lam le hang pen Jesu pen i mihing khat hong hi ai maw. Mihing khat numei sung pan hong suak Jesu khat, Jesu ina amau pen tu dong ciang pen cousin a mu ziau e. Ka sanggampa uh hi ci dan a mu. Tua dan a muh mah banga pen hih biakna a makai Sadducee, Pharisee te in pen Jesu a muh tak ciangah pen hazang ngeungeu hi ding ai ve. Ina a nungzui lah mi tam mahmah maw, mi 10000 bang val ding ci ni maw. Ina tua hi ina a 10000 bang val ding ahih hangah pen Jesu pen ei Jew te ei zong ina mate amau i Messiah ngiat hong pai a, amaute a honkhia dinga hong pai. Jesu pen amau pen tua Pharisee le Sadducee ten pen Lai Siangtho pen tel mahmah napi ina pen tua mihing dana, Jesu pen mihing dana mu ina ama nasepna pen Lai Siangtho tawh ehkak, tehkak nawn lo maw. A Lai Siangtho sim lo ta pen zong thei lo ci ni maw. Ina Pasian Jesu gamtatna khempeuh pen cina damsak, misite thosak, Lai Siangtho lui sungah a om khempeuh pen Jesu i hih khin napi ina pen Jesu in zong Lai Siangtho sung, na Lai Siangtho sung uhah ka thu kigelhgelh khin hi ci. A hin piapia, a hin piapia napi in Pharisee ten pen a hazatna, hih Jesu pen a hazat luatna hangah pen amau sungah a om, amau a honkhia ding Jesu pen mu lo liang. A Pasian mate, en pen tun pen i Pasian cihna, Jesu Pasian hi, i Messiah hong pai hi mate, ei Messiah, ei Pasian dan en lake. Amau pen tu dong ciang a Pasian a mu nai lo. En, bang hang cileh haza lua, bang hang haza. Amau i Mosi bylaw te ahi zongin a ngeinate hong kikhel ding ahih ciangah, hih pa i ngeina le hih i ngeina kibang nawn lo, i biakna kibang nawn lo ci ta. Ina tua teng khel ding ahih ciangah, tuna amau i paipai leu, hih a paite kiangah ka zak dan mah, aman Jesu in pen new religion a bawl hi ci ziau maw, biakna thak a bawl hi ci a amau zong mu. Tua dan mah a pen, tua dante khong ka ngaihsut tak ciangah pen hih Jesu in pen a nungta Pasian hangin ah hong pai hi ing ci ei ve maw. Aman a nungta Pasian deihna danin ah, ka Pa i deihna danin a nungta hing ci ngenge ka hong pai hi napi ina pen Sadducee, Pharisee ten pen a hazat luatna hangah pen Jesu pen that sawm liang ina, that sawm liang ina, amau i a tawpna tak ciangah pen amau i Pasian ahi, amau i Messiah pen a hazat luatna hangah amau a ding hi napi, amau gupna ngah nading hi napi ina, tua a hazat luatna hangin a Jesu pen that lawh maw. A Pasian that lawh i ciangah, tua hangah pen Pasian in zong Israel te ina hih Gentile mite a hazat nadingah ei lamah hehpihna hong om ahih ciangah, tua in zong ei hamphatna hi zaw ina, Topa in tuate bel amah i lesson khat hi in cin. Ina hih tengah pen hih hazatna le lungkhamna, hih thangpaihna tawh i kidim tak ciangah pen ei i sung mahmah zong mate, in Pasian thu um tektek mate, Pasian gam a dia na a sem tektek, tua dan hazatna khong i sung khongah hong om tak ciangah pen i Pasian hihna, i Pasian deihna, i Jesu pen i sungah kidawk lo mai thei e. Tua hi ciangin ah ei lamah zong, ei zong tua dan nuntakna khong i neih khak ding pana pen i kidal nadingah pen hih ci le sa i nuntakna pen i kham zawh tak ciang, i zawh tak ciangah pen Kha Siangtho i gahte pen i sungah hong om ding ina pen ei sungah pen lungnopna hong om ding hi ci ina kei i muhna hi. Ina Peter le Judas Iscariot zong en le hang pen amau sungah pen lesson lak dingah pen hih i thulu mah tawh hi in ci ina, in Pasian thu sungah pen lungnopna tawh kizui en, i en, Pasian thu sungah lungnopna cih taktak pen tun hi takah en leng pen amau pen Jesu i Pasian tawh kithuah khawm den ahi ve maw. I nena ka cih bangah kum thum le lang bang kithuah, kum thum le lang bang kithuah inah mihing zia a kithuah hang pen khatvei cianga nang Pa ci zel, Pasian ci zel, Pa ong la ko ci zel mate, mihing hihna tawh om lai. Kha nuntakna a kha pen kihong nai lo maw. Jesu pen si inah vangliatna tawh tho nai lo cianga, tua cianga pen in amau zong mihing zia om lai maw, si le sa i pom lai cianga pen a hiang inah pen Jesu nung a zuihna pen amau pen Jesu inah pen Peter tungah pen Peter a sap lai-ah pen nang pen ngabengpa inah ngabeng na hi tak ciang inah pen i mi bengpa hisak ding ci ve maw. Jesu kamciam ahi ve. Peter tungah tua khit tak ciangah pen hi kei pen suangpi, nang pen suangneu, suang hi suangneu tungah pen maw, hi suang tungah ken pen i bang a le ka pawlpi lam ding ci. Tua teng gel pen Peter in ciapteh dingah um maw e. Tua teng tawh pen Jesu pen lawm taka zui dingah um maw pong maw, kei um maw na. Inah tua ciangah in Judas Iskariot leuleu pen sum kem e maw, aman sum kem ahih cianga a sum tungah pen a lungmuanna khawng koih kha ding e. Inah ama sum kem ahih ciang maw. Inah tua teng tawh Jesu pen sum mah tawh zuak ci ni maw le. Man sum deih ahih cianga Jesu pen zuak. Inah Jesu in zong hi ei Last Supper ah pen ei sungah hong langpang ding om hi ci-inah gen ei ve maw. Tua laitakah zong amau le khat le khat zong kithei lo ei tam. I khat in kei maw, kei maw Topa ci. Tua ciangah khat in kua hia ci. Judas Iskariot na nang kei ka hiam ci lai ve maw. Inah in tua ciangah inah tua ciang inah i Peter inah Topa kei ka hiam a ci leh i, tua ciang Jesu in pen bang ci, taktak ah na bang ci hiam ci leh kei pen si ding inah a hiang a tho kik ding ci. A hiang Peter in bang ci, Topa kei nang sisak vet lo ding. Bang hang ci leh amah a promise nih om ei ve maw. Jesu in promise nih. Jesu si leh ken tua koi ci ngah ding maw te. Inah Topa kei nang kem ding, kei nang sisak vet lo ding, nang langah kei nang tawh panpih ding. Tua dan khawng a bang a le ci kha thei maw. Tua ciangah Jesu in pen Satan hun ka kiang pan kihemkhia in ci e maw. Inah tua ciangah amah zong tua laitak inah Peter dinmun en leng ken amah panpih mah sawm mahmah inah mate. A hiang pen amah lungsim pen Pasian bekin thei e. Kei i um mawh pong e. Tua amah i promise pen kei tungah Jesu si leh kei tungah koici pawlpi lam ding ci khawng ngaihsun kha ding e, amah mihing hi na, kei mu um mawh pong a maw. Tua hi ciangah amah pen pansan la mahmah dan a um e maw. Tua hi na Peter aw, nang pen i kei lamah hong pang ning ci, thadah thum vei nial ni ci ci maw. A khong mah thum vei nial ni ci ci. Tua ciang Peter zong dai kik, tua ciangah Judas Iskariot zong Topa kiangah a dot tak ciangah Topa kei ka hiam ci, na sep ding sem o ci dah lai maw. Inah i Judas Iskariot a ding hi pen, Judas Iskariot a dingah pen inah, aw, ka sep theih pen Pasian in pen na khempeuh thei ci le, kei sep theih pen, kei sep sawm pen Pasian in thei ve maw ci. Amah i lungsim ah pen kei um mawhna, kum thum le lang bang a kithuahna pen na lamdang tampi bawl inah in. Tua ciangah Jesu hun, Jerusalem a a pai laitakah pen min that sawm ahih ciangah Jesu in a hun tung nai lo ci ciang mang ziau e. Ahih ciangah amah lungsim ah pen Jesu ka suak hang amah le amah kihon thei ding ci khawng e. Inah mihing lungsim khat nei ta maw, amah sum deih luatna hang a mate. Inah tua dan khawng ngaihsun mawk maw, kei ngaihsun a inah tua dan a inah, inah tua ahih ciangah pen amah zong Jesu in zong phal dan hi lo maw ci, amah lungsim ah pen amah na gamta kisa mate, Jesu in zong a phal ci dan a ngaihsun e. Inah tua ahih ciangah amah zong pai inah siampite kiangah Jesu va zuak. A thu i theih dan a pen inah a thu i theih dan mah bangah pen Jesu amah hun hong cing ta ahih ciangah pen a Last Supper ahih ciangah pen amah le amah kihon nawn lo. Amah hong si ding hi ta maw. Hong si ding hi ta inah tua teng pana pen i Jesu i hong kiman ci ni, hong kiman in a story short a ci ni maw, in tua ciang a i Peter zong tua teng pan a mi, a nungzuite in zong nusia mang, nusia mang. Peter nangawn in nusia. Ahi hang pen Peter pen Jesu amah le amah kihon tam ci ai tam. Mate, pai sim ko ko e. Ina a lawmte kha nang Jesu nungzui maw ci, hi lo. Tua ciang, nang Jesu nungzui maw, hi khang. Tua ciang a thum vei tak a liak hi tak ciang Jesu na a ci pen phawk ai ciang a. Ina oi, Jesu hong ci ci na, ken Jesu a nial kai ve maw ci kiphawk kik e. Kiphawk kik ina. Ina, hi tangah pen lesson nih ka lak nop ah ci ni maw, i lak nop ah. In mihing, i mihing hihna nam nih om e. Ina Judas Iscariot pen a khialhna phawk e. Jesu pen kihun nawn lo. Amah pen a si ding hi ta. Ahi ciangah pen ka ngaihsut bang kei ci kha ding e. A mihing hihna, mihing i hihna pen i lungsim ngaihsutna, i ngaihsutna pen a man kisa thei maw. Pasian i deihna zong hi kha ding hi ci khong a, i lungsim khong a kingaihsun e. Tua ciang a lawm khong, ciang kingai khong om le, oh, Topa deihna i tam. Tua dan khong a, i a tuamtuam e mate, kingaihsun sun thei e. Ina, hi dan pawlkhat bang hi le pen, Pasian deihna dan om le, zu khong dawn le, to, hih zu pen Topa kipelhsak kei khong ci maw. Ina, Pasian in ang phat hi inteh, hih mai a zu om ai ciang a ci dawn kha ci khong e. Ina, ahi taktak dan a kingaihsun. Pasian i hong phal dan khat a kingaihsun e. Ahi hang a pen, tua dan na hih loh tak ciang a pen, Judas Iscariot in zong, tua dan lam Jesu pen a zuakna hang, a hah hang a amah pen a kithat ding ci a thei tak ciang a pen, a khialhnate, a mawhnate hong thei kik in a kisuang lua maw. Ina, hi tak a pen Judas Iscariot pen kipapisak ci ni maw, kipasalsak ci ni maw. Ina Topa mai-ah kiniamkhiat nuam lo e. Ina a kisuanna, a khialhnate pen, i kisuang lua e, kisuang lua i ciang a, a tawpna ciang amah le amah kithat e. Ina lai thukham 10 tawh palsat pai ve maw. Ina ka ci dan, mi zong that lo ding, ei le ei zong kithat lo ding mate. Ina aman thukham 10 palsat ina Jesu ina bang tua tha bang ci lai hiam ci le, Judas Iscariot pen suak kei le hoih zaw ding hi ven ci liang e maw. Ina, tua ahi hang Peter leuleu pen a mawhna a phawk ina, nui ken Jesu nial kha ci. Ina Jesu nial kha cin Topa mai-ah kiniamkhiat ina, i Jesu ina pen naupang bang lungsim a neite in thupha a ngah hi, tuate in amau gam in vantung gam hi a cih mah banga naupang banga lungsim nei ina kiniamkhiat ina, i kisik pah in mawhmaisakna ngen pah dai le, ngen pah hi ve. Tua i ciangah pen Pasian i ka, tua i ciangah pen Peter pen a mawhna a thei khit tak ciangah pen, mite in bang ci muh tam maw ci khang e. Lai, kingaihsun thei e maw. Ina, oh, hi dan ken ci khin kaih ciangah, pai kik ding la hamsa ci khang e. Ngaihsun ding e maw. In, Judas Iscariot bang hi leh, Jesu banga a nungzuite mai-ah a nam liang ei ve maw. Ina tua i ciangah amah pen pai leng pen ka nungzui 12 ten kei bang ci tam. Kei a ding pen pai kik leng, piang thei vet kenteh. I maizum hoih la khong ci ding e. Ahi hanga Peter in zong, Peter zong pen a nungzuite mai lianah Jesu in a gen mate, nang kei hong nial dete a cih liang pen tua a theih hang pen aman pen kiniamkhiat in Topa kiangah mawhmaina ngen pah ziau maw. Ina tua mawhmaina a ngetna hangah pen Jesu in pen amah pen makai ding mah na teel ina Pentecost ni-ah i Topa in a pen a pawlpi a lamna pen amah pen Pasian thugen hi pah. Amah thugenna hangah mi 3000 bang kipiangthak pah ci maw. Ina i nuntakna pen khialhna mawhna tampi tak i nei kha mah ding e. In Topa mai-ah Topa in hong maisak zawh loh khialhna om ngei lo e. In mi kizuakte ahi zong ina mi that Paulute bang ahi zong ina pen den ciang tua amah zong gen ni la. In amah nawn zong pen Topa in a pen Topa mai-ah pen Topa in a mawhna a theihsak tak ciangah pen hong kikhel ziau e maw. Ina Topa deihna dana om ina pen kei i mawhna pen Topa in hi ka mawhna dan hong thuaksak hi ci la. In ei Gentile mite kiangah mate, Pharisee, Sadducee a ciat mahmah Judah mi le Gentile te ci-a a nei pinna a nei mahmah khat in nangawn zong kiniamkhiat maw. In tua kiniamkhiatna hangah pen Topa in a pen Peter pen i Peter pen thupha pia ina amah tungtawn mah ina i thupha pia. Tua mah bang ina i nuntakna mawhna khialhna tampi tak nei a Pasian deihna lohna bangin i gamta phia zongin tua Pasian in i mawhnate hong theisak a mate. Ina nang tua mawh ci ci a i theih a leh kibang khat pah ding e. In kei zong tun tua hi thu gen nading sungah pen nu, kei bel ut vet nawn keng. Pai khen. Biak kisak pai nawn kei ding ken cia maw. Ina, bang hi a na hihna, na khialhna bang a hong gen sin cin, tua teng, tua teng hi cin. Khial luate, khial luate, vek pia khial te cin. Nu, cin. Bang teng ha ka khial cin. Ei mihing hihna tawh en kikhial kisa lo e. En ei muhna, ei sinna tawh ei a kikalsuan ahih cianga. Bangmah zong khial luate mawhmai na ngen in ci na tua tawh in, hi tangah hong ding thei mawkmawk ci ding hiam, Pasian hehpihna tawh maw in a, tua bang pen Jesu mite, Jesu thu um mite tua bangin om kei, kiniamkhiat in na kiniamkhiatna mawhmai na na nget lianna le tua ciang na lungsim hong kihong ding hi ci a ciang a. Tua dan a, kei zong ai ve leh, nu ni zong om, nang zong lungkimsak nuam kei ciang, nute thumang la hoih veve ciang a ci. Ina, tua teng pan a pen kilawpsak gawm mang maw, ina, ka lai pen sin kik maw. Ina, example zong gen leng pen, ka nau Sian Tuang bang maw, gen leng. Amah pen game kimawl uk lua e. Kimawl uk lua i cianga, a tawpna ciang amah la siam ta i cianga level up ding hi ta e. Level up tak cianga la i a game a lei kul e. A lei kul e ciang tua ciang ka pa kiangah dong. Pa aw, kei hi ka game lei, aman pen game ci lo e maw, ka na lei, lei hi lei nuam ing ci. Lei. Lei ina tua cianga, a lei khia tak cianga, aman pen nuamsa lua hi lo dia koi ci dana hi tam. I, na lei lei, na lei lei e. A tawpna ciang ka pan a credit a ta le, 400 500 hi ta. Aman tua laitaka a deih khat na khat om e maw. Tua pan en banga sum kisapna tawh, i, kileisak zo lo e cianga aman bang. I, hi dan a bang cia le cin. Ciang ko zong, ko unau tengin a pen gen e, nang bang, nang tua na deih nangawn kileisak lo bang, tua bang a lei na ci. 400 500 bang e ciang tam lua e maw ci. Tua ciang a gen ngeingai, gen ngeingai na amah neu pen e ciang khat vei ciang u tengin hilh. Tua ciang a ni khat pen aman zingsang khat hong tho ina, in ka pa kiangah na pai, na pai ina, pa aw, na credit tua na ka zat khak maw, ka mawhna hong maisak o ci, na pai lai ve. Tua i cianga, tua teng pana ka pan zong, tua a zak tak ciang maisak ing ci e. In sum le pai, sum nei lai hi leng pen leisak nuam lai ing ci. Tua ina, tua banga, naupangte lungsim dana mate, i khialhna pen i theih a kigen tak cianga pen kiniamkhiat ziau ding hi ziau lo pen, mawhmaina ngen leng pen tua mah banga Jesu kiangah i pai tak cianga i mawhnate pen kisik kik a i pai a i kikhel tak cianga pen Pasian zong zei bangzah takin nuam ding mate, tua bang khong hong hisak thei hileh a hoih lo a gamta ding hong gamsak thei, hong gamtasak thei hileh hong gamtasak nuam liang dinga amah pen a lungsim bang om liang ding mate, ci dana ka ngaihsut tak cianga pen Topa in a pen a tate in a mawhnate theisak a, amah mai-ah i mawhmaina a nget tak, i nget tak ciangin bangzah takin a lungdam tam cina ngaihsunsun zel ding maw. Ina, in Paul zong dena ci mah banga i Pasian nungzuite, Jesu nungzuite a that ding mate, a that ding, a paipai laitaka Pasian in kap tuk ai cianga pen, in tua teng pana pen aman zong amah a nuntakna zong en leng pen mipil lai ve, mipil misiam, laisiam, tu laitak hileh PhD bang hileh thuap li thuap nga bang hi ding e. In, i ki-um mawh liang maw, Rome te i citizen bang a ngah zo liang khat hi na. In, tu laitak bang, Sia Lampi le Sia Khual bang hitakah, PhD khawng kah kum tampipi hileh i citizen bang a piak na mel mate, USA citizen. Tua dana e maw, aman bang citizen ngah khin e. Ina pilna siamna tawh kicim. Ina, in, amau i Jew te i ngeina khempeuh zong sin. Mosi bylaw bang 700 a 1000 om le tua teng khempeuh thei khin. In Pasian thu upna pen bylaw tawh nuntak ding ci bang a thei khin khat ai ve maw. Ina tua hi na a hianga pen aman pen tuate sanga pen Pasian in a kap tuk tak cianga, Topa nang kua na hiam ci. Kei pen na bawlsiatsiat Jesu hi ing a cih tak cianga, aw ken Jesu a bawlsia maw ci e maw. Ina tua teng pana pen Jesu in zong a lungsim thei ei tam a mit khawng tawh sa gawp e. Ina in, Peter thuhilh dinga koih ziau e maw. Ina tua ina Peter tungtawna ka pawlpi lam ding a cih mah banga i Gentile te, i Gentile te i, ei i hih ei thulaitak Asia lam ci ni maw, hih lamte i gupna ngah nadingah pen Paul pen Pasian in tua dana na sat inah, Peter tung pana pen, Peter thuhilhna pana pen Paul pen i ong ci ni maw, tua hi ciangah pen Peter inah a thuhilhna Jesu sungah hong kiniamkhiat a, Pasian deihna dan hong om tak ciangah pen inah Kha Siang a man pen, tua hi ciangah pen hong om tak ciangah pen kei munah pen Jesu kisik kik ahih ciangah Jesu min tawh a mawhnate kimaisakin Jesu min tawh kituiphum, tua ciang Kha Siangtho ngah mate. Tua khit tak ciangah pen inah i siangthona pen zui e maw. Inah siangthona bang hang zui ci dana gen kem cih leh amah i laikhak love letter khempeuh pen siangthona vive. Gentile te tungah na Pasian na a sep tak ciangah pen Gentile ten pen Pasian deihna dana om ding thei nai lo i ciang mate. Tua dan om in, tua dan om in ci Corinth i Rome pana pen om zihziah maw, tua dana amah i sianthona bekbek, amah i pilna siamna theihnate gen nawn lo inah tua khit tak ciangah gupna ngah khit tak ciang gupna ngah mite siangtho nading bek tawh thu gen inah tua siangthona ama lai siang ama laibute sim leng pen siangthona bek a kigenna tawh kidim mate i muhna hi inah tua ciang inah in Jesu sungah lungnopna i cih mah bang inah pen khangthak Jesu nungzuite ci nem ne. Inah tanglai a khangthak Jesu nungzuite maw. Inah Topa tungah lametna bangzah takin nei mate. A zuih Pasian pen tel mahmah. Jesu hong pai kik ding, a mi siangthote hong la kik ding, amah hong pai kik ciang amah tawh mangkhawm ding, ukkhawm ding ci pen amau pen tel mahmah dingin um ing. Bang hang cih leh pen Jesu nungzuite pen Pasian thuman thutak a genna, Israel-te i upna tawh, Jew-te i upna tawh kibang lo a, a genna hangsan taka a gen ziahziah a hang pen tua a biak Pasian uh thei mahmah hi cinah in mu thei, mute ken i vekpi zong mu thei ni. Tua hi ciangah pen amau pen Pasian thu a gen hang, mite na bawlsiat hang, a up Pasian thei lua. Ka Paul bang hileh ka sih leh Topa tawh kimu ding. Inah tua ciangah ka nungtak ah leh Topa minthanna ni ci ziau e. Topa ading beka nungta inah amau pen nuamsa mahmah mate. Paul le Silas-te bang kibawlsia lua, thongkhawng ah kikoih ahi hang pen Topa phat lailai maw. Inah in ei dan hi kei, ei dan mi hi kei, hi khol ken cin Topa in hong hotkhiat ding i deih mana Topa khawng phat hi lo ding inah kei um nawh maw pen. Inah Topa a biak Topa thei a, si leng zong Topa tawh kimu ding, hing leng zong amah minthanna ding hi veve. Inah tua teng tawh pen Topa phatin nuam mahmah lel uh maw. Inah tua hi ciangah Pasian thu sungah om a, Pasian thu zui a, Topa sungah, Topa na hangsan takah a sepnate tungtawn a pen inah amaute in pen lungnopna ngah hi cinah, tua lungnopna amau Topa sungah tua bangin lungnopna mu hi cinah ka mu thei, a kigen hi hang maw. Tua ciangin a tawpna lamah manlang zezen e. Inah a tawpna lam kong gen nopna pen ei nuntakna sungah pen te i hi tulai khangthak ci ni mate, ei pen apostolic te, Pasian khat umte, thuman thutak theite, ei ciangah pen nungzuite nunga tanglai khangthak nungzuite i a nung a kizui tulai khangthakte hang an pen inah tua Pasian thu sungah pen i lungnopna i ngah theih nading pen tua kong gente mah banga i neih kei a le pen kilungnuam thei lo ding hi cinah thu um mite hong gen, hong theisak nuam ing. In Pasian thu pen thei huai sa ing. In gentehna khat hong gen ci ning, example maw. Khatvei ka nu tawh pen ko van lei e. Sai a dik van lei inah ka nu pen avocado ko teng ziahziah kai ve ua. Tua ciang ka nu hi hoih ei, hi hoih ei ci e. Tua ciang a ken, aw nu, ei ve, na koi o, na koi o, i sai a ding ei ci e. Tua ciang aman pen ama a sai a ding na hi lo, ama a sungah ding a, aw a koi hoih teng lai inah ei pan na koi ziauziau se. Tua ciang a ken zong, e nu, nang ei sai a ding ka sak la le, nang a ding a la nei ve maw ci inah. Tua bang khong tawh kitawng kei leng maw ka ci leh. Tua ciang kitawng kei leng a pawh hi taka nasemte nong en a, no bang kitot nai vawng ci inah hong dong le maw. In nang lah Mangpau siam na i ciangah pen Nang la Mangpau siam na hih ciang a pen nang zo zo lo ding na hia ang ci se. Tua ciang ken zong bang ci ka hiam cih leh, thei kha ngei, nang Mangpau thei lo na hih ciang a Mangpau thei lo teng kong letsak nai, nang leh zawh kik ci sim ci e maw. Mangpau thei lo khat ia Mangpau letletna tawh en pen i ei a ding gen man lo a, ang leh zawh kik kawm ding e maw. A bang zah leh a hun khawng tawm kha leh ci na. Ina tua na ka ci na. Ina Pasian thu pen maw i thei kei a leh Pasian a thu thei lote ahi zong ina khatte hong gen le pen, aw hi maw, aw ai ve, ci na kigen man lo dingin ki-um kha ding e. Nupi khatvei Bible study ka piakna nupi khat ina pen ken hi piapia e. Tua danin ka siapan hong gen kei ci na. Aw hi maw, Lai Siangtho sungah tua dan hong ci. Nang Lai Siangtho na sim thei napi ka ci leh, Lai Siangtho zong sim thei khang, lai zong en thei khang. Ina siapan tua dan ci i cianga ken um ziau ci e. Ai cianga Lai Siangtho ei mahmah in i sim thei kei a, mite gen khat tawh hi a leh i mang a, i mang khak a leh thuman thutak a gen kha lo khat hi kha leh bang ci ding mate. Ina tua i cianga ei mahmah in pen Lai Siangtho sim tektek a, Pasian thu pen thei mahmah kan tentan a mate. Nungzuite ina a biak uh Jesu Pasian pen a theih mahmah banga, a tel mahmah banga in leitungah tel lua i cianga pen thuman thutak a nungtak ding hamsa sa vet lo e. Thuman thutak a ka nungtak a leh kei a ding, ka si a leh Topa tawh kimu ding hi ziau lel. Ina amau i muhna pen, in tua tawh pen Pasian Peter bang pen Jesu pen hih dan a kikhai ciang kei pen hong pum khai vo ci ziau e maw. A lu pen nuai tam a ci khai vo ci ziau e. Ina ka ci nop cianga pen Jesu tel lo liang ai cianga amah i nuntakna pen tua banga Jesu hanga ka sih ding pen sih tak sa lel ing ci e maw. Ina tua zah taka tel lua e. Tel lua ai cianga pen in amau pen, amau a ding pen thuman thutak a gen ding hamsa lo ai cianga, thuman thutak a gen tak cianga pen mite bawlsiatna, mite i satmaina ci ni mate, ina thuak kha maw. Tun ei Khristian te tun en pak leng pen Pasian thu hong kigen tak ciang pen hauhna, nopsakna, tua dan, hi takah hong pai vo, Pasian phat ni ci ziau le, Pasian um mahmah kisa kha den, kha den, kha ding maw. A hiang, i sungah pen tua dan a thuman thutak pen ki-om kha lo. Tun pen hong kigen kha lo. Ina, in Thessalonica te bang hi leh a lungsim uh picing ina, amau pen nisim in Lai Siangtho simin Pasian nasem khat hong om tak cianga pen hih pa thugen pen Lai Siangtho tawh kituak maw, kituak lo maw ci en thei e. Ina, tua dan a en thei e maw. Tua cianga en thei ai tak cianga pen amau Pasian thu man thutaka a gen Paul bang ai ve maw. Paul pen nungzui 12 hi tak ciang Paul hong pai ai ve. Paul pen Jesu ina a teel, Jesu ina pen a teel ai ve maw. A hiang pen thu um mi a dangten thei khin lo e. Jesu Pasian i sappa, Pasian i sapnu thei khin lo. A hiang a pen a thugen khempeuh pen hih Lai Siangtho thuhilhna tawh man maw, man lo maw ci en ina, a mana le tha pia e. Tha pia i tak cianga pen Paul pen a paipaina pen hangsan taka thu genin kithat le zong a tua a thu um mite mah in la kuakua in va kuh uh e. Mate, tua cianga aman zong thong khawngah a om laitaka pen thongah kikhumin a suak taktak cianga pen thu um mi thungente kiangah va pai e maw. Ina, in amah a ding pen Pasian thu a gen hang pen a huh ding, a support ding om maw. In tua dan hi na, dena ka ci dana, i ka nu tawh bang hi leh, ka nu tawh story ka gen mah banga, in aman pen Mangpau thei lo i ciang en gen saksak e. En a ken ei pen thuman ai cianga en a mana gen sak gawp ding ina, aman a zo i zo a tha, amah le amah kitat theih nadinga aman hong gen en ken pau letlet sak le aman zo ding e. A hiang a pen amah pau thei lo ina ken, bang a le, a lehlam mah hi le hong zo tuan lo ding e mate. Ina, in ka ci nop cianga pen tua dana amah i ci bangbanga ka support tak cianga kei hong leh zawh ding tawh kibang dan mah a pen pawlpi sungah hi zong ina pen hi Pasian nasemte a pen, ka pa na ci, ka pa pen ngam sagih maw. Zum ngam, dai ngam, sihpih ngam. A li teng bel thei, om e maw, ngam sagih hi limlim. Ina, amah pen hangsan taka thu a gen dinga Pasian in teel e. Ahi ciangah eite na pen thuman thutak pen en Lai Siangtho hoihtakin sim leng siapa thugen man ahi cih thauh panpan le amah pen thuman thutak pen i pawlpi zongah kigen ziahziah ding e maw? Sia lampi zong thu, banga sianthona gen nuam mahmah e. En sianthona Lai Siangtho sim dingin a sianthona hoihtakin kem leng pen amah nong gen kha ngam ziahziah ding e maw? Tua ahi ciangah pen i Pasian nasemte in pen hangsan taka thuman thutak hong gen theih nading mate, Pasian teelten hangsan taka thuman thutak i teel theih nading pen ei thu um mite in pen thu ngen ding, Lai Siangtho sim le hang bangzah takin i pawl sungah a nuam tam? Bang hang cileh pen tua dan a om tak ciang Jesu in bang ci? Thu um mi behlap behlap ci e. Tun pen ei thu um mi behlap ding ci sa. Upna khat kibang nangawn mate, i lungsim pen om lo e. Kibang thei lo e maw? Kipum khat thei lo. A om zezen liang. Tua pen i muhna zong kibang lo, i lungsim pen one accord, one accord and one mind hi thei lo e. Nung, hih khang lui a khang thakte, Jesu nungzui thak, khang thakte ka ci nop mah banga, amah in, amau pen lungsim khat nei, ngaihsutna khat nei, tua tawh thu ngen ngiat ahi ciangah pen Kha Siangtho hong kia e maw, hong kia i tak ciangah pen mi 3000 in Pasian, Jesu min tawh kituiphumna ngah e. Tua hi ciangah ei pen, amau pen mi 120 kim khawng ci ei ve. Ei hi takah pen 300, 400, 500 val hi na. In, i lungsim khat kikhat a, Topa maipha mu a, Pasian in pen midik thungetna dawng hi ci ei ve maw. Midik thungetna pen Pasian deihna dana i gamtat a, Pasian deihna dan i om a leh Pasian in midik thungetna hong mu e. Amos sungah bang en le hang pen, no tua dan, tua dan, tua dan, tua dan gamta uh teh. Tua hi tak ciangin nong phatna, na praise and worship ahi zong, na music te beng gam lum lua ci ziau e. En pen i lungsim ah pen, Cain le Abel dana, Topa in ei i hoihsakna tawh mate Pasian bia leng Pasian hong sang ning kingaihsut e. Ahi hang hi khol lo e maw. Pasian in amah pen, dena i ci mah banga, Pasian pen i theih tak ciangah pen amah deih bang, amah lungsim deih dan bang, aman dan a piak theihte bang, Pasian vangliatna koi dan, ci dan khawng a en pen, en pen thei le hang pen, in tua danin thei le hang pen Pasian pen bangzah tak i zahtak zo tam mate. Ina Pasian i kha nuntakna pen Pasian kiangah a ap leng, tun pen Paul mahmah ina pen nisimin ka si hi ci maw. Si le sa pen aman pen thatthat e maw, amah si le sa hihna si thatthat. Bang hang cileh pen amah pen pilna a nei khat ahi ciang amah zong amah pilna tawh kalsuan nuam mahmah ding ahi hangah pen Jesu sungah pen kiniamkhiat mahmah ahi ciangah pen tua teng tawh om ahi ciangah pen ei nuntakna sungah pen Topa in bang deih, Topa in puansilh nikte ahi zongin, i nuntak dan ahi zongin, i gamtat dan ahi zongin, i kizep dan ahi zong, Topa i deih dan bang hiam ci-a ka na om leng, Pasian deihna dan a om leng, i thungetna khempeuh pen Pasian hong zak loh ding, hong dawng loh ding, om lo ding hi maw. Ina tua hi na pen, hih ei i nuntakna pen i pawlpi sungah ahi zongin ah, i thu um mite sungah ahi zongin ah, i Pa Kha Siangtho ngah Pasian khat umte mate, Kha Siangtho ngah a sianthona a sangte hi ve maw. Sianthona a sang ahi ciangah pen tua Pasian deihnate thei ngiat a i om a, Thessalonica te banga Lai Siangtho sim ngekngek a, Pasian thugente thugen man maw man lo cih khentel thei a, Pasian thugen man teite thapia thei a hi lehang pen tua sungah bangzah takin ei sungah lungnopna hong om tam. Tua dan, tua bang ahi ciangah pen tun bang pen Pasian nasemte zong, Pasian khat thu ahi zong, tun bang Suno bang pen Oneness le numei sam dialkang khuteng thapia mahmah hi ve. Tua hi ciangah Facebook ah pen en le, hi UPC ci a ciang ken et pahpah e. Dialkang khu hi ta UPC et pahpah, et pahpah. Ina, tua teng ina pen ama thapiakna hangah pen i Kawlgam ah zong UPC numei tengin pen dialkang khu in man kizaih e. Tua hi ciangah ei zong theih lo ci ni maw. Tua dana pen ei nuntakna sungah zong i Pasian nasemte zong tua dana tha pia taktak a, ei mahmah in zong zui a, mate, tu laitaka pen ka gen bel nik le puante, kei bang nasepna zong khatvei sia hi a tunglam teng paina nik bawi ka teng thei dia ka ci leng nga eng ci e maw, i religion purpose tawh hi cin ngahsak e. Tua dan ahina i tua dan tu la tu hona tu laitak pen ka Sunday school te pen sam khawng tawh tua teng khawng en gen kai ve. A hiang amau thang piak lo a ong om lo tak ciang ken gen khe ngam nawn lo e. Tua ciang i Pasian thuman thutak gamtatna, sianthona gamtatna nangawn pen a kigen ding, kigen ding ahi hang pen kigen khe ngam nawn lo e, kiselcip ta e. I Pasian thu pen kiselcip ta e. Ahi cianga pen ei pen Pasian thu um ina, a hiang Pasian deihna dana gamta lo a Pasian ki um um kha e. Tua cianga pen ei pen Israel te dan pen amau zong puk zel ei ve maw, puk zel ina in Pasian pen phatphat a hianga ei Pasian phatna Pasian in gam lum lua ei, nong thungetna zong zak thadai ong ci khak ding mate, zumhuai mahmah ding e maw. Tua cianga pen na a Lai Siangtho sungah pen bang hang sam gen ka hiam cih leh pen sam pen numei samtan pen ka mit ah muh thadah huai sa in ci e maw. In Lai Siangtho sim leng maw. Ina tua i cianga pen Topa mai-ah muh thadah a thu ngehna i om tak ciangin Pasian i thungetna ong dawng tam ci khawng e i ngaihsut ding kisam e maw. Tua i cianga pen i Pasian pen theihhuai, i Pasian deihna theihhuai, a vangliatna theihhuai, a zahtakhuaina zong theihhuai lua ina in tua hina pen in tua banga om le hang pen ei sungah pen bangzah takinah, tua daninah ei khangah mate Pasian thuman thutak tel a nungta a mite theisak a, mite hangsan taka thei a tun pen ka nau Thitho in bang pen bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho sang ka ka pen Thitho na nik teng ve ci amah pen high school ah a khang toto cianga tom teng ei cianga nik teng aw ci a, cina ka pai sim ka, bang a le inn ka ciah tak cianga man teng zel le bang ciang zahtakna tawh maw, a u khat ka hihna tawh teng zel le. Ina tua cianga ka pai inn tua cianga kei ciah na ka ciah ding zong gen khol lo in kom tak cianga nik bawi tom tawh om zel le. Ina bang hang ina, tua ciang ken zong a tel lo tua cianga ha Pasian aw, nangma thu gen ka gente pen ken ka muh tak ciang zong ken ka thei ei cianga ka naute Lai Siangtho sang kahsak ve ci a thu ngen e maw. Tua ina cianga Pasian zong thu ngen nang dawng ci ding hiam, ka nau Thitho bang Lai Siangtho sang kah tak cianga pen aman pen lamdang sa lua e. Aw, tun pen nik teng ding zum nawn kei ing ci panpan e. Bang hang maw ci ka lawmten nik bawi, nik tom khawng bawngbi khawng teng ai cianga ka lawmten ong deih lo khak ding dah kai ciang ken i nuamsa lo kai cianga ka teng ci e. In tun bel zum nawn khang nik bawi teng na tam nu ta in sam khawng mate ci khawng ung gen e maw. Tua hina ka cihnopna pen Pasian thu sungah Pasian deihna dana ei thu um mite om le hang pen mate mi tampi kilawh ding e. UPC, ei Mangkang UPC te zong tua dana pen amau sungah kithanthawn kigen ahih cianga pen tua tang pana pen a thugen a pastor ten pen Pasian sathau nih ten pen hangsan taka gen ngam e. Bang hang cileh amau a support ding om ahih ciang maw. In General Conference khawng, Youth Conference khawng pai le hang pen thu gen leh pen amau tha pia ziahziah e. Bang hang amau sim hi ven. Tua teng khempeuh amau feel hi ven. Tua ahih cianga en pen tu thu gen gen tak ciang, aw, na, ama ngaihsutna hi. I tua dan hi kei ci khawng e maw, i lungsim khawng ah e, en nial nial nuam e. Tua gen zel in ci, ci khawng e maw te. Tua dan khawng ah ki-om e. Tua dan a ei i thu um mite tungah pen i thu upna pen, i Pasian thu pen i gen nangawn pen en pen support ngah kik lo e. Tua ahih cianga pen Mangkang, tua UPC Mangkangte bang hi leh amah pen gen ahih cianga pen a siapa bek thu gen hi lo, a vekpi a thu gen in nuamsa mahmah e. Tua ahih cianga pen ei pawl sungah zong i mi nuamsa hi theih nading pen Pasian thu tel mahmah ding, Pasian thu zuih lah nopsa mahmah ding. Tua tengah pen ei pen lawp mahmah ding, mi nuamsa hi ding ci-in a za mimalte kimte tungah Topa lungnopna hong om kim ta hen.